Yn de Noardewyn radiostudio binne Straight on Stage, Jonge Knapen en Rockabilly. By Noardewyn wie de band Straight on Stage. Dizze jonge knapen spylje harren rockabillymuzyk troch de hiele provinsje. Hjir binne se, Straight on Stage. Wy binne wy binne Straight on Stage. Hoe âld binne jim ûngefear gemiddeld? Gemiddeld? Nou, it tikt de 20 oan, tink ik. Ja. Tikt de 20 oan, dus noch net iens 20? Nee, ja, ik wol, mar de rest net. Nee, ja. Want hoe sit dat? Spylje jim no eigen nûmers of dogge jim covers? Of is it just in mix? Wy binne mei eigen nûmers beuzich, mar wy, wy coverje oant no ta noch. We binne, we binne noch net sa âld, dus kwa band sis mar net. We binne noch trijekwart jier by elkoar. Ja. No, wat wy by de Klipkar eigentlik wol nijsgjirrich nei binne, oft jim werklik wol echt eagen ha, want we sjogge allinnich mar brillen. Kinne we miskien even sjen? Nou, dizze hat de moaiste eagen. Sjoch, dit is echt in lieverd dit. En uh, ja, nou ja, iedereen de bril dan maar even houden. Ja, ja, it begûn by, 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 by de muzykskoalle op de Jouwer. En dêr siet ik sels dan net by, mar dêr sieten dizze mantsjes wat by en dy, dy, dy sochten elkoar wat op. Hey, en uh, soart zoekt soart. En dan, uh, ja, dan, dan komt dit derút. And well, big wheels keep on turning. And they carry me home to see my kin. And they're singing songs about the Southland. And I miss Alabama once again. I think it's a sin. Hey. Well, I heard Mr. Neal sing about her. Well, I heard old Neil put her down. Well, I hope Neil Young will remember me. The Southern man don't need him around. Anyhow, everybody say, Sweet home Alabama. Where the skies are so blue. Yeah, sweet home Alabama. Oh Lord, I'm coming home to you. I'm coming to you. Hey. Sweet home Alabama. The where the skies are so blue. Hey, sweet home Alabama. Oh Lord, I'm coming home to you. I'm coming to you. Everybody said, hey, hey, hey. I said, hey, hey, hey. Straight on stage. Eh, Young Kerels, mooie impact trouwens. En um, even, ja, spylje jim allinne mar covers trouwens, of ha jim eigen nûmers no? Uh, wy spylje no allinne noch covers, ja. Wat dwaan mei eigen nûmers? Ja, seker, seker. Ja. Wurdt it ek in bytsje deselde sfear of net? Dat wurdt uh, deselde sfear, ja. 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 Lekker rock and roll. Ja, derby bliuwe toch? Ja, ja. Wat, wat is no dyn favorite band út de jierren 70, 80 in bytsje? De Stones. Stones? Ja. Ja. Is it noch steeds goed of is it toch it eardere wurk? No, ik fyn dy, dy nijste fan hun, dêr bin ik... Uh, ja, goede plaat, hè? Hiele goede fyn ik dat. Ja, dat ferwachtsje je dan net, want je hearre allinne mar rampferhalen fan dy mannen. Fan, dat, no ja, dat, hoe lang leve se noch, dy diskusje. Precies. En dan pakke se toch noch wer sa'n rock'n'roll album. Hè? Ja, ûnfoarstelber. Ja. Ûnfoarstelber. Ja. Ik bin toch allinne benijd wat fierder de foarkar binne. Wat, wat is dyn foarkar? Myn favorite band? Ja. Ja, Deep Purple. Deep Purple? Ja. Ta, ta, ta. Ja, dat spylje we net mei dizze band. Nee, hè? Nee, ik soe it wol wolle. Ja, ja. Ik ha se twa kear live sjoen. Moatst echt in kear dwaan, dat is fantastysk. Ik desimber hinne. Serieus? Ja. Oh, dat wurdt geweldich. Oh, dat wit ik no ek. Ja, moai man. Doe? Ja, Stone, Status Quo, ACDC. Oh, ACDC. Ja, ACDC. Dat wie myn earste hurde konsert. Ik skrok my dea, mar it wie wol leuk. Ja, ik, uh, no, ik ken held Stevie Ray Vaughan, de gitarist. Dus, uh, Mei Double Trouble. Double Trouble, seker, ja. Helaas, de man is uh, nei beneden sodemitere, hè, mei in helikopter. Jammer genôch, ja. ja, ja. Hast alles fan him? Ja, langzaam. Mar it is mear wat yn de blues, hè? Hy, ja. Ja, dat is toch... Dat fynst ek wol lekker? Seker, dat is it favoryt fan my. Die weer van, jonges, jonges, wat ha jim goede smaak. Ferbaas my noch ris. Ja, James Booker T. Ik bin in bytsje mear fan de piano en sa. Dat is der niks. Ik bin ek Stevie Ray Vaughan, jonge. Dat fyn ik hearlik om te hearren. Echt. Mar ja, fan alles wat, hè? Ik kom straks noch by de drummer. Tink der mar even oer nei, want ik wol jim toch earst even wer spylje litte. Welk nûmer? Wy gean fan ZZ Top La Grange dwaan. Ah, hielendal geweldich. Applaus foar Straight on Stage. Next Texas town. About that plan, look at yourself in. Just let me know if you wanna go to that home out on the range. They got a lot of nice girls. Well, the air is fine if you got the time. But the time, look at yourself and just let me know.